Aku mencari laki-laki yang tulus mencintaiku. Hei buaya betina berkepala kucing, berhenti kau berkata-kata. Jika ada nanti laki-laki yang mencintaimu tapi dia pengangguran, belum tentu kau mau sama dia. Stop kau bersandiwara. Kalau ada nanti pengangguran mendekatimu, kau pasti berkata, kita belum cocok bang, aku pengen sendiri dulu. Makan nubi itu.